chapter 19, about verse 3. Elia ha bona ho le jwalo. A tloha a ikela ho ipholosa. Aya Beseba wa Juda. Mme a siya mohlanka wa hae teng. 4. Ha le yena a fetela pele feleng tsela ya letsatsi le le leng. A fihla a dula tlasa sehlahla a ikopela ho shwa a re ho lekane ho Jehova nka moya wa ka hobane ha ke fete bontate ka molemo. My Father, I need your power. This is your word. I trust you, Father. Ubi mamari. When I'm how will they marry? When I'm Kikalabagan like a ring. Noka Jehovah Jehovah